Хӕцӕнгарзӕй ифтыгъд ныббырстӕй тӕссаг у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕны. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Сӕ хъусынгӕнинаджы куыд нысангонд ис, афтӕмӕй Цнелисы хъӕумӕ хӕстӕг гуырдзыстойнаг ӕфсӕддон тыхтӕ ӕнӕхъуаджы хӕцӕнгарзӕй спайда кодтой. Ӕхстытӕй уӕлдай хуссарирыстойнаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ сбӕрӕг кодтой, гуырдзыстойнӕгтӕ арӕнмӕ хӕстӕг сгарӕн мадзӕлттӕ кӕй сарӕзтой, уый. Уыимӕ пайда кодтой алыгъуызон нырыккон хӕстон системӕтӕй. Уымӕй уӕлдай ма арӕнтӕм хӕстӕг цы хъӕутӕ ис, уыдоны цӕрджыты тарст уавӕры даргӕйӕ мӕнгхъусынгӕнинӕгтӕ парахат кодтой куыд гуырдзиаг адӕмы хсӕн, афтӕ фӕсарӕйнаг паддзахадты ӕхсӕнадон минӕвӕртты хсӕн дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕнмӕ тӕссаг уавӕр сӕвзӕрд дыууӕ мӕйы размӕ Цнелисы хъӕумӕ ввахс гуырдзиаг полицӕ пост аразын куы райдыдта, уӕд. Хуссарирыстойнаг минӕварад тӕссаг цаутӕ рагацау иуварс кӕныны ӕмбырды рӕстӕг дыууын фарӕстӕм августы ӕрдомдта гуырдзиӕгтӕй блокпост айсын.